mo questo si è incazzato perché gli ho tagliato il web da sotto e scusa sono passato oh cazzo ci posso fare io che l'ho fatto a posto oh che fede sottiri via tutto now it's retracting the net look at that it's light it's retracting the net look at the net look how beautiful it is it's still there it's still there it's still there it's still there